Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na, yari na isab kitaniyu nagpakita' sin dagbus ta. Sin dagbus ta biya' dagbus tukke', dagbus turon. Na, uy, manga kuwan ta. Dayn ha, bunnal na. Dagbus. Oo. Na, bihaun, hisiyu in nagla-like yan dayn duun, na, Pa-heart naman dyan. Pa-heart naman dyan. Mag-like naman kamu. Na, kaingatan niyu na magla-like yan, amun malasa kaniyu. Amun di' mag-like yan, amun mag-views sadja yan, di' magkuwan, di' mag-like. Pa-like nang heart naman. Bunnal na. Yari manga anak ku, manga lilingkatan. Gagandilan. Gagandilan. In manga apu' nila gagandilan. Pati ku in manga apu' ni Antilan. Way pa, kiyapalupad in manga kuwan ini. Igil. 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 Mayroon hangin. Way pa kuwan, mabisi pa. In Kauman. Taymanghud niyu ini. In kaagasi niyu ini, in sawi' niyu ini. Misan Yakan, maingat na magtausug. Pure Yakan, na maingat na magtausug. Ay, yari manga Tausug piyung, piyung in Tausug nila. Pag aku in Tausug ku, Tausug pure. Na, pure. Yari manga Tausug. Aku, Yakan. Yakan, Bulagan. Pero di' aku magpanguwan. In manga Yakan yan, amun bang tumaykud, ampa timbakun na ba, in manga Yakan yan, kuwan. Bisan kami Bulagan, umatura kami. Ano ba istorya? Story ini, story Ipusung. May Ipusung, kaingatan niyu in story Ipusung. Ipusung nagpakuwan ha dagat. Limangoy. Nakikadtu pa islita, klaro na ito rito, kuwan na Zone 3. Manga tau sa ini Basilan, ama Gagandilan. Mapu nila ini. Tau Basilan. Aku tau Zamboanga. Wow! Tau Basilan. Tau Katan. Tau Mundo. Mundo. Hula. Kami. Okay. Tausug. Tausug. Ano ta yan?